Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ado mukhaluak nan paliang mulia. Allah tatuntuang kasiah, Allah talansuang sayang. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam. Kalau indak karano angkau, wahai Muhammad, ambo ndak mambuek sagalo nan ado ko doh. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul khalaik. Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek sagalo mukhaluak doh. Sarugo, narako, luah, kalam, aras, kursi, binatang ternak, api, angin, air, dan tanah, semuanya dibikin oleh Allah tasabab dek Nabi Muhammad. Dek Nabi Muhammad mangkonyo ado awak ko mah. Iyo ndak? Kok ndak ado Nabi Muhammad, ndak ado awak. Takatu bana sayangnyo Allah kabake Nabi Muhammad tu. Dari inyo asa kasado alanyo. Bakato urang Minang, siriah sahalai jadi saparak, dalam nan ciek inyo babilang. Nan Nur Muhammad ibu apak itulah asa sakalian alam. Ikolah makhluk pertama yang dibuek dek Allah, Pak, Bu, yaitunyo Nur Muhammad. Dulu ndak ado cala dek, Pak, dibuek dek Allah. Lah sorang inyo. Ndak ado, sugo ndak ado. Kalau ka salawat badendang tu. Wahai sahabat, tolong saudaro, oh, pandanglah buah di dalam bijo. Kana lagi, siapo nan punyo, di mano bana tampuak tangkainyo, di mano pulo asal usulnyo, oh, kato Marosi alun kito. Samaso alun babagai rupo, oi alun lai ado sama-sama to. Limbago Adam alun batompo, oh, balun baribu, balun babapo, balun basarugo, lai balun banarako. Oh, Nur Muhammad di dalam ilmunyo, di situlah bijo mulo kambangnyo. Bijo nan satu dari situ asalnyo. Oh, jikok dipandang tidak barupo. Oh, jikok diawai indak taraso. Akonyo Mamak Nur Muhammad, dipandang indak barupo, diawai indak taraso. Di sinan asa sagalo nan ado, Mak. Akolah makhluk pertama yang Allah ciptakan. Sabalun Nur Muhammad ko dibuek, Mamak jo Apak, Allah dalam kesendiriannyo. Sepi rasanya Allah, sunyi rasanya Allah, dalam kesunyian dan kesepian Allah. Mako mangatolah Allah dalam kesendiriannyo. A kato-kato Allah katiko nyo surang dulu. Alun ado nan nyo buek lai, Mamak jo Apak. A kato Allah, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Adalah Aku, kato Allah, perbendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka Aku ciptakan makhluk gunanya untuk mengingat Aku. Ah, baru Allah ko maambiak mukhaluak, supayo ndak ado ka maingeknyo. Jadi Allah ko, Pak, paling suko diingek. Sia nan paling banyak maingek Allah, itu yang paling mulia mukhaluak Allah. Ah, mangkonyo Nabi Muhammad ko, ibu apak, inyo yang paling mulia makhluk Allah. Baa mangko takah tu, Nabi Muhammad ko dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Yang hidup ialah Allah, yang tahu ialah Allah, yang kuasa ialah Allah, yang berkehendak ialah Allah, yang mendengar ialah Allah, yang melihat ialah Allah, yang berkata ialah Allah. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Baa duduak paham nan itu, ibu apak? Ayo duduak basunyi jo guru, amak-amak jo apak-apak. Rohana jo rohani duduak baduo di tapi labuah. Kalau ndak tantu kaji nan sabana kaji, mangko jalanlah guru basungguah-sungguah. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Urang Malalo gilo babiduak, urang Sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukhaluak, Tuhan di diri nan batanyokan. Nan Allah tu dalam diri awak lataknyo, amak-amak jo apak-apak. Mancari Allah jo Allah, mancari Allah karano Allah, mangko basuolah Allah tu di awak. Amak buek nan mano, Mak? Kareh nan kaji. Ha. Ko kaji tuo ko, Pak. Tinggi kaji ko, Mak. Di ateh langik nan katujuah. Tapi urang kini kan baitu, Mak. Kaji ka langik ijau, sumbayang indak. Aduh, ya tu. Paham memang tu, inyo tu nan lah kecek, mano sumbayang indak, gai? Jadi, bapak-bapak, kalau bia diri samangacian, awak kalau mamanjek karambia jan sarupo jo baruak. Baa nan baruak, Mak, talampau tinggi mamanjek karambia, tibo di pucuak, ndak basuo jo buah. Talampau buah, tibo di pucuak tu ndak basuo jo buah. Ayo, banyak sainggo buah jo lah, Mamak jo Apak, insya Allah basuo jo buah. Ah, paham tibo ibu apak, ibarat iyo banyak andaknyo. Nabi Muhammad iko tandiang ibu apak, dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah, ibadahnyo ndak ado tandingan. Sahinggo bangkak lutuiknyo sumbayang sunaik, Mamak jo Apak, sahinggo istri tercinta yang mengatakan ketika Nabi Muhammad sudah memejamkan mata, malipek tangan ateh dado, "Orang yang banyak ibadah sudah tiada, orang yang sedikit tidur sudah tiada, orang yang sedikit makan sudah tiada." Nabi Muhammad ko saketek makan, saketek lawa, tapi banyak amal ibadaiknyo, Mamak jo Apak. Kalau awak, tabaliak. Banyak makan, banyak lalo. Hai, banyak lalo lah. Sumbayang lah pukua 7 main subuah. Lah manyonjek batua hari, mak, baru baru. Ah, ni malo awak nan ka kiramaik. Nyo pengen lo kiramaik, nyo pengen lah kiramaik malah. Kiramaik kalau dituntuik, Pak, narako tantangan. Basuo nan dalam kitab Hikam. Siapa orang yang mengamalkan suatu ilmu, suatu pengamalan, inyo pengen kiramaik di mato urang banyak, maka neraka jahanam lah tempatmu, kata Allah. Paham ayo tu? Iyo, Bu. Marah ni. Kastar dulu lah. Kito baliak ka pokok kaji. Jadi, nan kato bumi, makhluk nan paliang mulia, Allah sabana sayang ka inyo. Wahai langik, namonyo Muhammad. Nan Muhammad tu kini sadang bajalan di pungguang ambo. Taman lagi. Diam mambisu. Ibarat main bola, mah ampia kosong. Ndak ado nan ka dipangga lai. Dek karano kalah dalam batangka, mak, langik mangadu ka Tuhan Allah. Ya Allah, ya Tuhan, sabanta ko ambo batangka, ya Allah. Ah, nah, batangkaan. Nan kecek ambo, ambo nan santi, nan kecek bumi inyo nan baebat, cakak babanyak, parang basosok. Yang pada akhirnya, ya Allah, ambo kalah. Yang mambuek ambo kalah, ya Allah, nan kato bumi, ado mukhaluk nan sangaik Angkau sayangi. Angkau sabana cinto ka inyo, Angkau indak ado tasabaninyo, yang banamo Muhammad. Nan Muhammad tu, ya Allah, sadang bajalan di muko bumi kini. Ya Allah, ya Rahman, mambana denai sabalik jo kapalo. Tolong naiakan Muhammad tu ka pungguang kami. Tolong pijakan kaki Muhammad tu ka pungguang kami, walau satu kali saja. Ado parmintaan langik nan sabananyo, Mak, mangko tajadi Isra dan Mi'raj ko. Di langik ko pingin dipijak dek Nabi. Padahal kahebatnyo junjuangan kito ko, Mak. Mangkonyo pabanyak salawat ka inyo, yo lah. Ka manolong awak bisuak, Mak. Urang ka manukuak, lamah ka malawan, sentiang ka mamilai, Nabi Muhammad nan lain angkek tangan. Oh, Nabi Adam nan paliang tuo, nan talun awak bisuak, Pak. Oh, Nabi Ibrahim di ateh langik katujuah babanua kini. Mano lah umaik? Angkat tangan ibu-ibu bapak-bapak. Ah, kalau Nabi Muhammad, panek nan baki ka baranti, patang nan baki ka bamalam. Putuih sagalo rundiangan, sudah sagalo pakaro ibu bapak, putuih hukum di baliau. Ah, sainggonyo Nabi Muhammad ko lah nan ka manolong kito bisuaknyo. Ah, dari kini, Mak, kito cari baa sapaik tu dapek, ako sarananyo Isra dan Mi'raj kini. Ako panyabab yang partamo, yaitunyo terjadinya Isra dan Mi'raj. Sabab nan kaduo, Isra dan Mi'raj ko mangko ka tajadi, Nabi Muhammad ibu bapak dilanda tahun dukacita. Umul Azmi namonyo. Tahun dukacita. Ah, yang mambuek Nabi bersedih. Malang sakijok mato, mujua sapanjang hari. Taraia junjuangan kito di nan malang. Ah, malang yang manimpa baliau, urang rumahnyo maningga, yaitunyo Siti Khadijah. Khadijah ko, Mak, wanita cantik, wanita kaya. Di nagari Makkah ko, Khadijah ko lah wanita yang tercantik, dan inyo lo lah wanita yang paling kaya. Ah, nikah jo Nabi Muhammad. Sainggonyo arato Siti Khadijah ko, amak-amak jo apak-apak, diagiahan kabake Nabi Muhammad sadonyo. Wahai junjungan, baolah arato ambo ko untuak managakkan Islam. Kama jo taragak di angkau, baolah, ambo rela ikhlas dunia akhirat, supayo Islam ko berjaya di permukaan bumi. Ambo abih Khadijah ko, amak-amak jo apak-apak, untuak kepentingan Islam. Ah, iko lo nan mati, Mak, baa nak ka ibo ati Nabi. Yo ndak? Wang mancak saulah iyo lo. Ambo lo abih pitih bao untuak managakkan agamo. Sarik macam padusi nan takah tu, Mak. Wang rancak kayo malindak, rajin baibadaik, paduli jo agamo, payah mancarinyo. Dalam 1000 antah ko ciek, ibaraik mancari jarum patah dalam ijuak sabalambang, antah kiamaik mangko ka basuo. Urang kini kalau nyo kayo, ngeh tibo. Kalau nyo rancak, jan ka dibaco, ma pandai manyapu urang tu. 10 rancak urang, banyak rancak tu. 10 urang buruak kan? Urang buruak tu runtuang tu. Gigi tanggia, rambuik karibo, jerawek banyak. Kuliah anguih. Basapuluah rancak. Kama, kama tu niak. Manga sapo? Manga sapo kecek? Ah, nampak jo buruak ko, gatah jo, nak manyapo candu jo, kama tu dia. Ah, gatah! Keceknyo urang gatah. Dari sapo urang, Mak? Jawek jo lai elok. Urang padusi kini, Mak, banyak nan ongeh. Saketek rancak digigiak tu nala, iduang banyak ka kaniang. Bajalan di labuah nan golong, pakan nan rami, nak pandai manyapo urang lai lo. Apolagi muncuang tadorong, kato talompek, hati-hati dan waspada. Mulutmu adalah harimaumu yang akan menikam kepalamu sendiri. Kalau muncuang tadorong, mangko badan kito ka gantinyo. Kaki tataruang, inai tantangannyo. Kalau muncuang tadorong, badan awak pambayianyo. Bara banyak urang padusi nan rancak ko, Mak, nikah jo urang buruak. Batu muncuang mancarapiah. Piskon dah. Ibu-ibu siko, dia siko, koi bebas tu. Jauah baru lah, oh, buya. Tu iyo tu. Nan jaleh manyapo, awak ko tersenyum kapado urang. Jadi nampak muko masam awak ka urang, walaupun ati awak panih dari dalamnyo. Bak kecek urang Minang, walaupun harimau gadang dari dalamnyo, kaluanyo tetap kambiang. Paham mukasuiknyo? Walaupun baa ka baa dalam ati awak, nan lidah kito tetap ramah tamah. Sebab lidah ko ibu bapak malukai ati, lamo ka sanangnyo. Hati-hati ibu bapak. A nan Khadijah contoh tauladan di awak. Inyo rancak, pitih banyak, amuah abih-abih untuak agamo. Sainggonyo pernah, Mak, ambo baco dalam kitab sejarah, nan Khadijah ko tadi, Dek karano arato dibawa dek Nabi Muhammad untuak manegakkan Islam, tantu ibaraik iko mancik, Mak, makin ka ujuang lah makin ketek. Ibaraik tabuak makin ka ujuang lah makin amba. Dibawa juo manegakkan Islam, akhirnyo jiwih aratonyo. Sampai amak-amak bangkrut Siti Khadijah ko. Dia saking bangkrutnyo amak-amak, karyawan ndak tagaji lai, pambantu lah ndak taigi pitih lai. Sahinggonyo Khadijah nan turun tangan pai ka dapua, mancuci piriang, pariuak, sanduak, batanak, mambuek aia. Pada suatu ari, mamak jo apak, Nabi pulang. Diketok-ketok pintu di Nabi, rumah Khadijah ko tingkek duo, kana. Protokol. "Assalamualaikum." Tadanga di tingkek siko, ya. Kalau Khadijah di ma Nabi Muhammad, ndak tadanga doh, maknyo siap mancuci piriang, galeh, pariuak, sanduak, mambuek aia, mananak nasi, sahinggo laki pulang ndak tadanga mangucapkan salam. Lah tigo kali Nabi Muhammad ko mangucapkan salam, dek ndak ado jawaban, lansuang didorong pintu dek Nabi Muhammad, dicarilah urang rumah. Di ma lah rumah kini? Caliak ka biliak ndak basuo, caliak ruang tamu ndak basuo. Lah digeledah rumah mak, taruih ka dapua. Ruponyo amak-amak nan Siti Khadijah ko, dek saking asiknyo mancuci piriang, pariuak, sanduak, didorong pintu dek Nabi, mak, pintu dapua. Nampak Khadijah sadang duduak mancangkuang, mancuci piriang, pariuak, sanduak. Di sinan aia mato jatuah badarai, manangih junjuang kito di baliak pintu. Taisak Nabi manangih. Malapih-lapih salimo ka iduang. Tadanga dek Khadijah ni, malah urang manangih. Ditinggaan pariuak, sanduak, galeh jo piriang, mak, dicari sumber tangisan. Kironyo amak-amak di baliak pintu batobok lansuang jo wajah Nabi. Nampak dek Khadijah basah Nabi, basah pipi Nabi Muhammad ko dek aia mato. Jatuah ciek, jatuah lah duo, jatuah lah tigo, ampek jo limo, basah lah baju tantang dado. Di sinan batanyo Khadijah bakeh junjuangan, "Oh, junjuangan, baa kok manangih Uda? Ndak bahagia Uda jo awak?" Lai, toh. Baa kok manangih Uda? Dek Khadijah, Uda manangih mancaliak angkau. Baa mangko manangih mancaliak ambo? Iyo, Khadijah. Dulu angkau urang kayo marindak, pitih banyak, arato sambuah. Ndak kenal jo piriang, ndak tantu jo pariuak, manunggu barasiah sajo. Sajak ambo naiak ka rumah ko, sajak ambo manikahimu, wahai Khadijah, angkau lah bansaik. Di siko mambuek ati Uda taumuak, aia mato ndak tahan kalua. Anak kato Khadijah, "Uda, jan manangih juo, awak ikhlas. Sadatiak ndak ado raso kecewa, samiang ndak ado raso maupek. Sagalo arato ambo nan punah, bi angkau bawa tu manegakkan Islam, ambo ikhlas. Wahai junjuangan, seandainyo mati ambo dulu pado Uda, lah mamasuakan ka dalam lahat, labiah arato nan tingga ko, kalilah kubua ambo baliak, wahai Uda. Ambiaklah tulang manulang ambo, pasambuanglah untuak jambatan sabagai untuak manegakkan Islam di angkau." Takaku Khadijah ko, mak, bana ka ibo ati Nabi ka mati bini. Tu barapa mereka bini lah manangih apa? Ka sijunjuang lah tu. Amuah abah parak jaguang saparak. Ado urang mati di kampuang ambo. Ka mati bini. Rabah jaguang saparak. Boleh, boleh. Nyo bae boleh, boleh lah pada jaguang, rabah jaguang saparak deh. Bawang mahai mati. Jadi, bapak-bapak, ako contoh dek awak Khadijah yang amuah abih aratonyo untuak kapantingan Islam. Sabulan jaraknyo amak-amak jo apak-apak, Khadijah maningga. Maningga lo pihak kaluarga Nabi yang terdekat di Nabi ciek lai, yaitunyo banamo Abu Thalib. Abu Thalib urang bagak di kota Makkah. Kato badanga parangai baikuik ibu apak, manggigi lutuik urang kalau barhadapan jo inyo. Sahinggonyo Nabi Muhammad ko dilindungi taruih, mak. Manga jo Nabi Muhammad ko manegakkan Islam, Abu Thalib nyo mandukuang di balakang. Bahkan kato Abu Thalib ko ka wakil Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, yo, ang tagakan Islam di Makkah ko bara talok liang. Sia urang nan manganggu, lapor ka den. Tangga buluang ka salai, goris kuliknyo batantang jo den. Bahkan pernah mamak dulu Abu Thalib ko tagak di ateh Ka'bah. Nyo tunjuak kida urang kapia banyak sadolah. Saudara-saudara Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, Muhammad menegakkan agama Islam. Jangan coba ganggu. Kalau kalian ganggu, batantang di den. Manggigil tu kapia. Mode ko batali nanti ngan den. Pabia je lah Muhammad tu katinyo lah. Wah, ni kalau buih maka ko caliak je lah. Sahinggonyo kato Abu Thalib, Pak, Bu, Nabi Muhammad ko leluasa manegakkan Islam. Kanua? Ado urang bagak lah tagak di balakang ibu bapak yang mandukuangnyo. Tapi sayang seribu sayang, nan Abu Thalib ko mandukung Islam, tapi nyo ndak namuah masuak Islam. Ako lo panyakik ciek, Pak. Cukup. Mana ceramah kini? Urang diimbau ka surau nyo duduak lapau. Hanyo cok termi lapau. Urang diaja ka surau nyo duduak di lapau badomino. Ako Abu Thalib urang. Maja lai tapi ndak sato. Tong royong tu ka imbau. Wah, itu tu, oi, oi, oh. Oh, pakuai lah, si suku surang. Nah, inyo lah suruah dia jual lah. Nah, kadang dia pai ulu, pai lain. Urang dia suruah tong royong, dia pai ulu, pai lain. Kok banyak panyakik. Kok iko dah macam contoh pangai, kok Abu Thalib tu. Jadi, alam takambang ko, tasisuak amak kini turun manurun ko. Parangai Abu Thalib ko banyak nan baserak di muko dunia ko. Tukang ajak je lai, tapi ndak namuah babuek. Ako Islam didukuangnyo, tapi nyo ndak namuah masuak Islam. Bahkan saciok angok ka tabang ibu apak tali garoho garan namonyo. Lampiang ka mati Abu Thalib ko lek mak, ndak jo namuah mangucapkan duo kalimah syahadat nyo. Tibo Nabi Muhammad. "Oh, Pak, iyo Muhammad. Ambo caliak Apak kini angok lah ciek-ciek. Salawik salamo nangko Apak alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat. Mamana ambo Apak baco jo lah sakali." "Indak, Muhammad. Ang tagak jo lah agamo ang tu. Nak den jangan lelo lo." Ha. "Dek Pak, mamana ambo. Seandainya Apak baco gak sakali, nyampang kok putuih angok Apak kini, basinggang di narako ndak babongka buek salamo-lamonyo. Mamana ambo Pak, sabaleh jo kapalo gak sakali jadi, indak ditantu riang." Sampai tigo kali amak-amak Nabi Muhammad mangajak pamannya masuak Islam, namun ndak namuah Abu Thalib. Sampai ibu apak lah tigo kali Nabi mangajak, turun ayat dari Allah kabake Nabi Muhammad. Ah, bunyi ayatnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha man yasha. Artinya, wahai Muhammad, bahwa sesungguhnya Anda tidak akan mampu menunjuki orang-orang yang Anda kasihi. Tapi sayalah, kata Allah, yang akan menunjuki orang-orang yang Aku kehendaki. Kalau waden nan manunjuakan, kato Tuhan Allah, ndak ado tanago yang mampu untuak manyasean. Kalau waden nan manyasean, ndak ado tanago yang mampu untuak manunjuakan. Ako nan hidayah Allah, mamak jo papak. Begini lah tadi, oh. Kalau hidayah tu lah nak ka turun ka ati urang banyak ka Palembang tu, mak, sia je nak ka maajaknyo. Buya, angku sadikit ramaik nak gerangan tu lah. Tapi kalau hidayah nan ka turun, mak, pakai lambok jo mangkuik ka suronyo. Ayo den ka suro mulai ni. Bukan pakai tu nan hebat, tapi hidayah yang turun ka atinyo. Ah, awak hidayah ko nan paliang maha rago, iko nan awak ka cari, mamak. Kalau lah turun hidayah ka ati kito, Pak, Bu, ndak ado urang nan ka manyuruah awak, awak berbuat sendiri. Bara banyaknyo preman tuak yang turun hidayah ka atinyo, Pak. Baranti tagaknyo mancilok, baranti tagaknyo bampok, baranti tagaknyo mabuak, baranti tagaknyo mambuek doso, mak. Kanapo? Hidayah lah turun ka atinyo. Walau samunangkonyo urang bajingan tengek ibu bapak. Dan baralo banyaknyo para-para preman, urang pamabuak manjadi para-para wali, manjadi orang-orang sufi. Ado sabananyo hidayah Allah ko nan turun ka atinyo. Kalau ndak turun hidayah ka ati, Pak, baa nyo awak ka mangecek? Iyo ndak? Laki na lah mamak tu, laki mada. Tapi lo laki nan mada lah, Pak. Sumbayang indak, puaso ndak namuah. Nan hobi baburu jo bampok. Disuruah sumbayang, awak digaletak, eh. Diangkuik ka surau, ndak jo. Ka surau den nah. Tantu di Angku tu nyo. Pai dah kau. Heh. Dek pilo jo dah ka surau lai. Ambiak aja bang Angku tu. Heh. Disuruah urang maambiak Angku. Abih ko ambiak Angku namo lai mah. Yalah. Disuruahnyo urang rumahnyo ambiak nan Angku tu di kau. Au Angku balum, eh. Ayo ambiak ah mango lo. Jadi, ibu bapak-bapak ko lah. Apo nan sabananyo hidayah tu ndak turun ka atinyo. Jadi, kalau hidayah turun, mak, ndak paralu buya gai maaja doh. Urang kampuang biaso jo di meja nasihatnyo tamanuang sakali. Dek iyo lah kecek sanu tu, eh. Den pikia-pikia, yo pilo lah den ka barubah, eh. Umua lah sakian lah. Anak lah sakian lah umua, eh. Pilo yo den ka sumbayang lai. Paliang kurang den mancaliak ka anak-anak den jo lah. Akolah hidayah nan turun ka mamak. Jadi nan Abu Thalib ko hidayah tu bana ndak turun ka atinyo. Mangkonyo awak ndak lo buliah nyinyia doh, Pak. Mangko urang kanai elok ko ndak buliah lo nyinyia awak doh. Diangkuik sakali duo kali sudah. Painyo alhamdulillah, ka nanti mati lah. Mangana awak sibuk-sibuk nak bantu urang? Ambo ndak sibuk doh, Mak. Ambo di kampuang lagi tanam, maadok pangajian jo zikir. Sakali mulai ari, ambo bawa masyarakat ko zikir. Sudah zikir, ambo caramahi 30 minik. Ambo adalah sado datang, sado bareh, sado di tanah. Oh, mangaji ni, ndak paralu doh, Mak. Datang ka surau, dinanti lo masajik ko panuah, pilo ka mangaji. Yo ndak? Ambo ndak ado ituang nan banyak mangaji doh, Pak. Balimo jadi, 10 jadi, takah tu mangaji, Mak. Oh, balimo urang tu lamba je, tabu ndak ado, kenapa tu? Limo, Mak. Mubalai Pak Guru, ndak ado, kenapa tu? Ni baduo. Batigo, Mak, mangaji tuo, baulang jo kaji lagi pukua 12 nyo. Ah, nan penting, Mak, pokoknyo lai amuah mangaji. Ni nantian surau pacah, masajik malimpah ka mangaji, ndak ka mangaji gitu. Ni nanti urang munggai ka mangaji salah. Kiamaik ko kali ini. Ba kiamaik tu mampu je lai. Ba kiamaik tu. Malakui surau. Boya di kampuang tu 2007 ah. Yo. Pukua 9. Nan Gunuang Marapi tu, ah, tungku bajalan mah, kalua dalam tanah tu mah. Rrrr, malapeh Gunuang Marapi. Tabang ambu dalam lapau tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalua cirik dalam sawah, kan, tu. Bara lamonyo surau panuah masajik, Pak, 15 ari. Canduan dia, patakah ka masajik, palas, wah. Abang lu tu mah tabang ambu urang ka masajik, ka surau pai sumbayang. Alah sabulan nambah lah buliah. Jadi manusia ko, wah, takah tu karakternyo. Bilo nyo sadar katiko ditegur itu nan lah. Diagiah ganjaran sinik itu nan lah baru sadar, eh. Tapi kalau ndak ado teguran, takah tu jo parangai tu nyo. Tapi kalau lah tegur itu nan lah, sumbayang tu nyo. Ayo lai. Lah kencuang moncuang kaki dah, lah maleo kaki jo tangan ka sumbayang. Mayo lai. Kini ka banyak takah tu. Di badan sehat, tanago kuaik, sumbayang ndak muah. Ha, diagiah teguran tu lah, barunyo ka sumbayang lai. Takah tu nan banyak mamak jo bapak. Lah nampak azab Allah tu baru kito sadar. Coba surah Sajadah mah. Ha, nan kato surah Sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Surat Sajadah tu, Pak. Apa soalnyo? Alangkah manusia manakurkan kepala di hadapan Allah bisuak di kampuang akhirat. Lah kiamaik ari, lah basidang di muko Qadir Abu Jalil, mamak jo apak-apak, manakuan kapalo di muko Tuhan mereka. Kemudian, ibu bapak, lah putuih hukum, lah masuak kito ka narako, mak. Lah nampak azab Allah ko di mato. Rabbana absarna wa sami'na. Lah nampak azab Allah ko di mato awak. Lah taranga garek dah azab tu di talingo, mak. Di sinan baru kito tamanuang. Di yo, yo kiro aja. Minta ka Tuhan lai, Wa na'mal sholihan farji'na. Ya Allah, pulanglah kami ka dunia baliak. Azab ko ndak takawa manahan doh, ya Allah. Pulanglah ka dunia baliak. Wa na'mal sholihan. Kami yo ka baramal lai. Kami yo ka sumbayang lai tu nan lah. Ka mandanga kaji lai. Tapi alai, Mak, nan nasi alah jadi bubua, nan tapuang alah jadi pinyaram, ndak ka mungkin tarapuang batu di lauik, ndak ka mungkin aia babaliak mudiak. Sasa nadonyo lai, ndak ka mungkin awak ka dunia lai, karano akhirat lah bardiri, ibu-ibu, bapak-bapak. Sabalun itu datang, dari kini kito bakiro-kiro. Manyasalah kito dahulu, kalau dulu manyasa pandapatan, kalau kudian manyasa tidak ada artinya, air mato yang jatuah badarai. Wahai sahabat, andai gantolan sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Kok kini manyasa lai pandapatan. Kalau kudian tangisannyo, Pak, ndak ado gunonyo lai. Mangkonyo sabalun itu tarjadi, manyasalah awak kini. Etong-etong diri awak, bara banyak amal kecil awak. Sumbayang bara nan tingga, puaso bara nan umpang, itunglah dirimu sabalun kamu diituang bisuak di kampuang akhirat. Kalau lah diituang, labiah main awak. Iyo, Bu. Iyo, Pak. Pak, kareh nan caliak ka ambo? Kareh nan kaji? Palai. Lah pati istirahat ma? Ko dari sanjo, ko lah pati istirahat ko. Basaya lo. Yo namonyo istirahat mirek ko, Mak, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang, Mak. Lahianyo kapa baniago, ko batin kapa pai parang. Sungguah pun asrama milik nan kito ado, ujuang kepeang. Ha, wang cari piti untuak pambangunan. Yo ndak? Ha, dulu kan satangah jam iko cari piti, Mak. Ari lah pukua 12. Akhirnyo, Mak, mopek ka muka lerang ko Imam Sidi tu, Mak. Alah lambek tibonyo lamo lo mota. Bisuak ko ndak usah nyo undang lai mamalak. Nanti ndak paralu duit ambo. Kecek arok lo ambo ka dipanggia. Ko sombuang ambo bunyi tu, Pak. Yo ndak? Iyo, Bu. Iyo, Bu. Tapi ambo ko diundang ambo tibo je ni. Telepon den kuliah jadi. Sabab mangaji ko kewajiban untuak manyampaikan. Bukan kuniang jo kunik, bukan lamak ko karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Bukan itunyo nan dipandang, tapi ikhlas karano Allah. Mudah-mudahan jadi ladang ibadah di kito kasadonyo. Amin ya rabbal alamin. Akhirnyo, Mak, baliak kito ka saketek lai ka carito Nabi tadi. Maninggalah Abu Thalib dalam keadaan tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Oh, mati. Tuduih. Malai. Boleh cuci mato. Ah, mati yang sudah ni. Manangih Nabi, Mak. Ah, yang ditangih dek Nabi, Pak, Bu, pamannyo ko manolong Islam. Salamo iduik Nabi Muhammad dibantunyo ilia jo mudiak, patang pagi, siang jo malam. Kok ado urang mangadu, nyo tagak di muko mahalangi. Kini nyo mati tanpa mambawa iman. Manangih maratoklah Nabi, berdoalah Nabi kabake Allah. A doa Nabi, "Ya Allah, ya Rahman, paman ambo Abu Thalib jaso nan indak ka tabaleh. Ambo ditolongnyo manegakkan Islam. Kini nyo mati tanpa mambawa iman, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ringankanlah azab pamanku nanti di kampuang akhirat." Jadi Nabi Muhammad ko minta diringankan azab pamannyo. Ah, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah tidak pernah mensia-siakan sekecil apapun kebaikan yang pernah kita kerjakan. Sebab Quran yang mengatakan, apa kata Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sagadang bijo sawi awak babuek baiak, akan naiak ka ateh timbangan dan kito caliak jo mato awak nanti. Dan sagadang bijo sawi kito mambuek buruak, akan naiak ka ateh timbangan. Allah tidak akan pernah mensia-siakan sekecil apapun nilai kebaikan yang pernah kito karajoan. Jangankan Abu Thalib, sedangkan iblis sajo, ibu-ibu, bapak-bapak, tiarago jo dek Allah, yaitunyo amal baiaknyo. Sabananyo iblis tu sabalah karengkang taek dulu, Pak. Iblis setan tu, ha? Bo. Apo? Iblis setan sabalun nyo jadi iblis, nyo taat dulu, Bo. Baibadaik, manyambah Allah, manjadi guru dalam sarugo. Malaikat nan banyak tu iblis tukang aja tu. Pamujang sarugo 40 tahun lamonyo. Ah, tapi baa mak dek inyo mada karengkang takabua ongeh jo sombuang, "Ana khairum minhu." Ambo labiah hebat daripado Adam. Adam baru dibuek, ambo lah lamo. Ka tunduak patuah ambo ka inyo, yo ndak bisa doh tu lah. Ah, sajak itu ibu bapak pangkeknyo jatuah, inyo manjadi musuah umat manusia sapanjang zaman, terutama yaitunyo umat Islam keturunan Nabi Adam. Ah, salamonyo taat dulu ibu bapak, indak pernah disia-siakan Allah doh. Ah, tu, diagiah di tunala ibu bapak umuanyo sapanjang zaman. Ah, tu, dek karano nyo pernah taat dulu ibu bapak, ako bonus diagiah tunala. Dipanjangan umuanyo sapanjang zaman. Mambalak paja rumah. Inyo mangkuik agamo baru ka kampuang awak. Kalau kito padiam jo marajalela di Makkah ko, tagak agamo baru, tasingkir agamo nenek moyang awak. Kini ko, kito tangkok Muhammad, kito pancuang kapalonyo, kito dabianyo, digewang kapalonyo di Ka'bah. Dijawablah dek Abu Lahab, "Kalau kito barampik jo ka Muhammad tu, ndak talok di kito doh. Nyo paneka mariang. Salah-salah masuak dapek pinggang dia." Oh, yo ndak. Gantiang nah. Wah, anca awak imbau nan masakaik Makkah. Rapek awak di balai-balai, diimbau sagalo.